Seri tunda ritanga no mheshimiwa kama na sokiri na kirire morigerete class RIANGABI ngebuata amache emature sinereme TV neroro ditundere na kirire egasi yoga ndete gokora yoka ngoitebere egekora bande ngendo bakurigereria nemeremo yao kuru enja abwate class ya ECDE. What is next to the gate there? Gendo gete kia mabati gana kikiarenge e class ya ECDE. Now, one of the world class. We are very much proud. Lanjire ngwakire ngambu ya mono sana asengi njokwali etichira chinyinge kakwa ngorie campaign na nge chons wachikiraniri. Nane ngo endoro roro nchi amache na yande narigesira RIANGA gitumugura kubwatira no mo chiwa Steve igona ayo kuna sabirugo lakini tuko basabira maya to bali bagabata bukemere meyo enadi site ni chireroga ekyare kine class ekemo twaro siri asaba na baitu ayi mwana biri mwaro agega ne myakene igo concentration yabe ko bansi sana lakini atebete lingo campaign ngaki omwana omoke nkomekinde shua abana aba na abarosere class kali class bosa class ke bwate TV kali TV elimit mbeke solororo ewokia omulimo montebe karabi kolet kurunkana abaiboli bigo so class imali yateru nabali yabe kiruchi cartoon nabe kirwe cartoon egal karabi atereirwe yarosire byanyoma be kona orire class ekiya mwakerora kurigereria project ya Lisa flagship project egokorwa okora ise iga nyaribari abanyabari muri no mogoko iga is a requirement in the constitution get a project of that man judeo korwa we kabantu banjerane bono in the short time we tanye kaeke to parliament mobori hunga kimwanje the project ya majebe usteba barenga bagoteba ngakirera water project kanga yansi ruguna igoro tangondo bakoboko igo we katome gishwa ngalia sa macha gotoke water catchment the riparian party land abantu ba move 30 meters from there emetero emanyubuna yo kolege swahili ge community onondo bwato mote atebi wasuki barenga bagwanchera na data mungamete yesu kiwa macha toke. Will as many as are of that contrary opinion say nay? The eyes have it. Otira ne counting ma say we no want because of that. Ache kondora nankolonch amacha kirera arosi nabe gete chimilioni komi a contract yabera awarded na tebego omonto lyo korosia amacha ali akonya rosi within 1 month amacha abere akwa kuroche gali agende getunu keliye korkungaki ngaki akoro serera amacharia mwalimu oboriga machari ngwe kale school ngwe kale primary ga